Kulungka joto Takarjala Jombujlani rangsangni maya ganang kha ganang sini takute sung jotron saimano tini sini 2026 T20 sini election counting ka haikaba result nongkhomani jagao sung jotron saimano ti pramotha T20 siwa haina hai second time government from kanyan digu thangka ba borok keplaing kha abo kaham ko phiaba keplai je angnai bini thaniono elakani kham hamia jinis ro naikolnani sabni tam bahayang tongkhabno naikolnani nijini warrior nijini karjokortano samal khainani hayakaba control khainani abo je keplaing nai bungni leader the candidate ni purono responsibility tongo ba responsibility phayo sung saimano tini rajalongmani logino sini Jombujla Takarjala tai sini পার্শ্ববর্তী গানাগিনি যে এলাকা tongnai প্রায় বিজেপি কর্মী 8-10টা পরিবার ni noknukungno sabai sukurobe manei lutpat khaimani abo sini basgamo sung nojaro phaika tai public jotno sika tabuk sini Takarjala Jombujla joto tongkosong tongnai lukurok jotono tongkosang tongnani musungo jotono peaceful maintain ni bisingti khainai tongkosong tongmani bisingti khainai nijini noknukung nijini elagabo kaham samung muknani musung angkha khainai sini je sini 18 Takarjala Jombujla ni je sungbai batainai keplaing nai sini Tapuk Suraj da Burma bo bini warrior te bini karjokortarno bo samal khaimano haninai ar tabuk sakjora sung jotno saimano bibhino elakao sini Takarjala Jombujlani noknukung sabalainya theke shuru khlainai sung lutpat khaima bo nukha manekhani luti tlamon bo sung nukha mal mata sajangnai nangjangnai tlang thangmana bo sung nukha o jagao kok thaja sanani klayo je keplaing nai to keplaing kha ar political hagaba election mane no sung kun kaisa dol keplaing nai no abo to rashtontriya gণতন্ত্র jehetu kha kai abo sababik kaisa keplai kaisa kesa nang nai no keplaing kha mane no bahaya nini সম্পূর্ণ bebongno nini odikar thangka nini sob kisu সম্পূর্ণ nangjamu jungti khaimanai lutpat khaimanai nokung subaimanai abo to abo hai kogya ajago sung tabuk sini bukhakti ani bukhakti yang abon sanan musungo sung jodi sini jatino dofano hana hamjabung kai sung election keplaing mun sate sate bahike hamjanga nang bahike jatino busanga uritlung thana nang hani samung khainai khlaitaniwo jotono bahike lainai kaisa jagao tubuinai sung busanga ui thangnai odishano sung romuinai samung khaika naung saktasna asa khayo o jagao jodi sini tabuk sakjora je ngani bisingo jodi thaklayang kai busanga to sung saimano tini horogo onek kisung laima phi ko laima jagarogo norok je bubagra bo saklai tong sini ti pramothani je supremo hagaba sini ti pramothani je founder bo saklai tong walai bulai toklai tangdi keplai to ungkha keplai mun sate sate sung sob dik diano maintain khanya nango ar abo bo saklai to ka o jaga bising jodi ke mani yang to khangka to ti pramothani je local je candidate pasangi phainai borungni failure sijangnai ang asam kok sanan nayo jate elagani tongkosong tongnero peaceful maintain bising ti khainai tongthotok ni bising ti khainai tongkasang ni bising ti khainai jotono kaham kru tongnani bagine kulungkanrok joto Takarjala Jombujla joto sini rangsangni ta hokte pukjono